Idyakalashe akayitye ebhityileyo ngathi nengulube etyebe nje nditye igusha ebhityileyo. Hayi, masilindeni iiveki ezintathu. Umoya lo uthethayo ngoba sinanyama ngoku ngixela iiveki ezintathu mna asinanyama. Ufuna idityela ithini legusha because ke sozibe kanti ibhitye ngolo hlobo. And akho mntu utya manqatha mos. Ingxaki ezintsula zeli bhesi zincinci. Sazityanga ntoni iingulube ezibhityileyo? Yazama bangamacebo alisizi uba andithandi utya into elibhaxa ebhityileyo kodwa hayi into ndingathi yandoyisa ngoku ivoti ngaphaya. Indlu yonke ithi igusha mayife mna ndilingiba lityebe kuthiwa kombitya amancane. Kwawutyebe enye le yona mna bengikwazi ukuxhela ekudala ndixhelile igusha. Nyhani uyandiqhoshela qha. Into ungatya igusha ebhityileyo into eliyeka ibili namanzi edamu ubomi basuka. Uyalazi isongolo uyalikhupha nje liyangena endlini. Wona umbuzo usamile nda. Okwako lo mzuzu ngake seyofuna intaka ngapha. Yini ndimnqende mfuba. Xa ndibona nina noko singayibeka elahleni. Ikho ndawo ekufuba. Bayibeka elahleni xa ndibona nina. Nakuxela igusha ibhityileyo into elibhaxa ngathi ibonini xa iphekiwe inamanzi edamu hayi. Amaqhinga awapheli ndangetasini kadyakalashe. Kuba kaloku le yam into ndiyithethayo ayilungi, ndiza kukhawulelana nayo ngenye indlela. Nayo ke mayikhabe ikhawulo lomda wayo efondini. Kodwa noko funeka ikhetheke kwezinye. Yeka nje bezincinci ezintsula wena. Efonini kulula uba ungafuna ukuhlinzela apha phandle njengesiqhelo ntona aye kuyanetha mani. Kukho ingqelane ekhoyo enomkhumezelo endingawaziyo uba yintoni. Ngoku hayi andinawukwaziyo. Nazi zona izitya. Ndiligobile uphondo fonini ndazincama. Efondini ndithe kanti lifake kakuhle mani elinqatha ngehlobeni nomnqweno walo. Kodwa ke yeka nje iintsula zingekho nkulu. Kodwa kufana notya ibhaxa. Hayi ngoku ingxaki ezi zinje apha kum. Uyabona into endingenawuyenza ndiyibhude ndishiye le trailer ngapha kwezaa zinto. Yho, ndingayitya intambo zitye yonke into le engafuneka uba ziyiphethe. Ngokuza mna ndizoyixuba kwenye indawo ndithathe le iveni yam. Efondini eyona nto ndiyoyikayo kwezi nje noba ungaziniki isikhumba zizawutsala itrailer ziqhawule intambo. Phofu yinjenye le. Njembi ingxaki kwayona nomatshini undinika ingxaki. Qho mandiqole into zawo ndiwugoduse ngoba kaloku awunawuzuthi ungekho esebenzini akaninzi ube sowusonakala. Kuyo yonke loo nto leyo iyandilibazisa le nto uba bendicima ndizawuvuka ndihamba. Izinto zalo mhlaba zinzima futhi ngoba ngoba ufama sendijonge ingqusho. Hey, into inye mani le iyafana fondini andinaba sayinceda bekufamba ndisendleleni ebhengqusha kungoku kodwa ke ngoku ndiyabona uba ayiquna uba livuthwa ngomnqweno emfene. Itolofiya ungayijonga phakathi enyakeni ngoku uyiba uliqonda uba Thixo andilambanga soze ukwazi uyifumana kodwa kule yomga phaa ekupheleni uzayifumana itolofiya akunani. Ingqusho ayibheki phaa, ingqusho ayizinganeno ndiza kuya kodwa ke ndizawuya sendiyile kule ndawo yalo matshini ngoba nawo le veki zayo uzawufumana uba andizuba nathuba layo ethi iphela iveki ufumana uba akho kumgidi ezilalini ke ibomba ibheka phaa Yaba ndiliqule nje ndiqoma ndiyobetha intonga phaa kufika into esuka ekhaya fondini ingekafiki nalapha. Fonini andikazisombululi nale ndindawujonga kodwa ikhona ingxaki. Igusha le yamatumbu angaphandle kwenzeka ntoni? Ibe khona ke into ethunyelwayo ekhaya ndiqoma ke ndimamele. Kwetya ifondini ndivele ndiqokelela impahla mna ngoku xa ndike ndilapha kobraweza xa ndisithi ezigusha izibaleka phaa olaa nqolo kajama xa ndamama le besiyiba njengodyakalashe le ngoku ndicela ubhomza ke azama uyifaka uba ndiyabona sinakwazi noyifaka nesobhona sinakwazi noyihlaba kanje. Ndibomba koodyakalashe nofika emathumbini ayiye kodwa mandikhabe ndihoya le iphambi kwam. It just doesn't take power when I plug it in. It doesn't show power. The customer van die ding man is going to explain to you what is wrong with it. Ja. Efondini ibalulekile into ungagezi xa ufika endaweni ngoba nam bendizisokolisa kanti le nto yinto encinci nam ebendiyenza ibibangela uba ingasebenzi. Okay. Ngoba fonini ungabofika ugeze mani ebantwini. Ubofika udle qaba bafondini ndinele ngxaki lo hlobo. Lo muntu unyole into endiyibonayo babifuna unyola ndiyayibona uba into ukhusela kwawena ngoba kaloku le nto ibangela uba kubekho laa nto yinto ukhusela wena uba ungafaki isandla ukuthi usakhupha ezaa nyama ze-sawdust ufumanise uba uza konzakala. Yeyi hayi Yehova Yabona ke konke okusokole kanti ukusokole ndizisokolisileyo kodwa ke ekugqibeleni le nto bendiyifuna yenzekile. Fondini ngona ndikwaziyo ukhuleka kweli bhayi ngoku le nyama indisokolise kodwa ke ndiyigqibile. Eyi fonini hayi yakho funa yogusha. Kudla imimango ndiyokutsho kwelaa cwamba nandilithembisile uba zizakhe ziye kuba nobuso bam zibe nobuso bam akanye. Uthini ke lo mntu wenzeni? Uthini? Awukaziva? Inzima kakhulu. Yebo sosani wacimba liphepha le nto le. Le. Uyishamzala nto inencasa over. Hey. Kanti noma kanje. Yebo lo ncika mzima kakhulu sosani. Yu.
hayi kodwa hayi nzima over unzima uyandazi nje Chama xa sithatha ubunzima ndifumana bafoni ndinzima ekhaya igusha zilala phandle andiqala udibana nazo zileli phandle umuntu okhoyo noxanduva lezigusha uzofika eqhuba amatakani uyabona uba ndingafumana into oyekisa umuntu otywala hayi ndingabiza amadoda elalini ndixhele inkabi yegusha simbambe simseze yho isandla unaso kuyo yonke into ingxaki yakhe iqaba utywala Awahlangani bhuti ndisafuna inja etye igusha yakwethu. Yabona ke bendiyeke intsuku ukuba mazihambe. Ngoku intsuku zihambile awukho mntu uvelayo othi igusha ityiwe injalo. Ndizalifunela ke ngole nditye legusha beke ndayifumana isigqibo sesam kaloku isigqibo ngoba kaloku ithuba ndimnikile umuntu uba makazotsho uba injam bekumoshini ndimxelele ke naye uba ayikho into endiyifunayo ndifuna igusha. Xa kukusasa nje ndiyaqonda uba into endiyicingayo ininzi kodwa ke ingqonge le ntweni yinto yoba kuyacaca khona uba singodyakalashe nabantu ababonayo nabantu abaziyo. Mna into engandikrokisi uba ezi gusha zisuka phaa ekhaya zikhweza zehle ngezindledlana phakathi kwale mizi zijikeleza kwalapha ngaphezulu azityi kwenye indawo ngoku lo dyakalashe unotya igusha phakathi kwezindlu. Ndingene ilali ndihambe ndimamele uba ezi gusha zityiwe injaka bani into endiyifunayo le andifuni mali ndifuna igusha. Okanye uthi xa uphikisa ukuthi zinako ukwehla zehle zitshona apha ehlathini kwezibhubhusana kodwa kandixelele ngodyakalashe xa ebambe igusha afike emathunjini ayiyeke uyiyeka njani qha ndindisacinga loo nto kufike eli xhego lifekethe le nto mandilikwenze ilali ndilise ngaphesheya qha umntu uyayazi uba makandingene njani ngento yenyama. Bambekile andibona nje ndimntu omkhulu. Akwetini ingatyiwa ngenkomo yapha. Bityebi Sishi iseninzi yo. Hayi buyisele phe endlini. uthi masiwe Yo atyiwa ngiqhubile. Ndifumana zibunyamezele ndaye makalungisa umzimba iqhilika foni yho. kuthiwa iqhelika imen's clinic Oh hayi iklasi inye kule nto hayi iqhilika isenziwa phela sikele. uba nojawu Ngolunti. Yo kanye qha ibawelisa inyama balisela. uzawutya into zabantu Balisela iqhilika. Hayi balisela iqhilika lo. Kodwa kodwa ndiselimdala ngoba ikhonkothiza nezinja iyamsapha ku uba inja masikhongothi ngonokhongothi akuthi akusekho nto ziyenzayo hayi mayiphumle kudala lento iyenza. Iqhilika ke into zayo zimbini iza kuthuma enyameni okwesibini iza kuthuma ebantwini ixhomekile wena uba ngumntu oyintoni udibana nabantu abazintoni. Thixo iviwe ngabantu abekufama bayive bikhona iqhilika sizazisikela kamani. atye inyama lunje utywala ayingodyakalashe lo encedo atye maqana ngoxamba into ezingqwayile Ngenkunzi le yalona uzawudlwenguwe kuthi noko ngomso bakele ikhesi ngomso ukuthi basixoloza uncedo siyocela amaxolo. Efonini nguDisemba nje kunjalo izinto ziyatyhalana apha elalini nakumandi ezweni afuneka ulumbu ungawuyeka umsebenzi kanti uzawuphela. Uyabona into bekumandi ngalo ngokwelalini ngombahana lo msebenzi omnqondo wakho jonga ngoku kule veki zinkomo sizaqhubezela inkomo kule veki zayo ngokhe zinkomo zimbini kwiveki elandelayo kumgidi kulo mlast dawa futhi Khawumane lalini man. evowabasukama Kayila kaloku uyayazi le nto kuba uyayazi ukunawa walapha. sasa ngamakhono amadala Andinaze ndibhidwe into yenyanga ngoba izawuphela le nto kuphela ukuba mandi apha kube sidukutisa. Fo ndiyeni kunzima kule ndawo kwetheki funeka uyokwetha kude xa uza kwetha apha eNgqulu. Ndibeke bendithenjiswe yinyama engulubo. Engulubo apha fo nditya amantongomane ayityebe ezweni. Fo ndiyityile loo ngulubo amantongomane uba bungafika apha kuphake ubungathi siyaxoka uba yingulubo. Sithethelwa amanqatha amthulu. hayi ayihamba wethu awuyithengi mimi fundi hayi Uyangabwe imundi uthi manje ugila nami kwi-reels. mana kwakuthi Udle kunjani baba? hayi moto ndinadale 25 le ndiyiqhelile Noko kuyafana. udyakalashe unayithi bona Akawutyi umsana nasexhwayeleni uyawushiya. Foni ndonwaba imini yonke kodwa isazela siphinde sibuye. Efonini ungafika igusha kowenu zileli phandle loo nto leyo ithethe enye into. Ngebezigusha kulula uba ndingathi hayi mazongezwe. Namhlanje nditye ndibeka ndigibisele phandle manje ndigibisela phaa qha eyona nto ibuhlungu entliziyweni yami yilenze ngapha ngoku noba zingabe zagusha ndeneli incam uba andihlupheki xa zingaphi ngoba ndiyayiqonda uba kungenzeka into yobana ngaba zingamane zilala phandle olaa hlobo ufumanisa uba hayi
awunawuthatha mali kuyenze loo nto. Inosi imali yakho igcine senze izinto efuneka izenzile. Sathetha ngemali uthi uvuka iphinde nje kwenzela ezinye zifuna imali kanti nayo funeka ityile kodwa iyamosha. Usungayazi buzawuthini icebo lale nto. Ngapha kuphela ezinye zifuna kwa imali nazo kodwa ke zingxaki ezifunekayo. Xa kunje emva kwakho kule ndawo ugcina kuyo ilusini uzawuthini? Xa iphelile ayithi ingoma engqusha cinga icebo wawo ngingcibise emkhwalana. Nali ke icebo ndilenzile. Linye ke ngoku liseleyo lingumlumiso. Zalifaka laa mgqomo ndoliquma apha ngaphandle kwenze ubumane ukhathu lapha kulo. Hey, hlika man. Mbondini ingxaki endinazo zinemisila nje. Uba bekuthiwa ngokho umuntu oyifunayo bendizamnika ndimdithi hayi ndiyayithengisa andifuni namali ina wena imali ngoyithatha ngoba apho ifike khona izawuchiza intambo zemoto ichiza igate ingeneli apho kubekho nenye engangayo echiza icingo futhi iphumele iphinde iqushe inkukhu ubone uba hey hayi ingxaki khona. Yabona uba ndike ndandawuminxana ndifumana bezingxaki heyi andikwazi nokucinga ndivele ndiqoma ndimdala sathana makuchitheke iyeza noba ngentengo. Khona wena ikona apha fondini nayo ugeme ntona iyawumosha udibanisa nomngqusho okanye nesonga sendibomba mna ndityi mngqusho ndilobe. Iwufo ngabe utya nomngqusho kodwa kukwenyama ndiqonda uba ule nyama umngqusho andiwushiya apha balo ndicinga neenjana zam uba bendinako ndiwuthathe ndowukhala apha kuso. Ayithixo thebane izawugqiba.